Tatsız. Biraz tatlı. Ben anlamadım bir şey. Tadını beğenmedim. Bu benim son ajandam. Bu da benim YouTube defterim. Çok güzel. Yumurta yiyeceğim.
fırça süreceğim. Hadi. Mükemmel bir yemek. Herkese tavsiye ederim. Evet, çok iyi olmuş. Sana koşan insana omuz mu atayım? Ne yapmamı bekliyor? Bunu kampa götüreceğiz. Biz burada kürtaj yapıyoruz. Mustafa yazdım.
Şimdi hızlı başlayalım, tamam mı? 2 tane çek. 2 tane daha çek. 4 tane çek. Kırmızı. İki tane daha çek. Neden? Tabii tabii. Lan nasıl yok orta? Yağmur sonrası denize gitmek çok güzel olur. Öyle mi? Ay, vallahi yandık. Aa. Lan ne alaka? Ya. Şimdi 4 tane. Tamam o zaman. Peçetemiz burada mı çıkarmıştım? Bu en son görücüye konacak. Ver. Al. Bak bir. Tamam. Çekmiştim o yüzden. Karabiber ne için geldi? Aa, karabiberden önce hiç yememiştim kimyonlu yumurta. Hemen hızlıca gider geliriz. O zeytinyağı. Sıvı. Zeytin burada. O deterjan. Sakın onu yemeye tekme. Nereye gidiyorsun? Pişt, pişt, pişt. Kuru biber gördüm. Ondan çok atma olmaz. Kapattın mı? Gaz kaçırıyor ama altı yanıyor. Hiç kalmam. Ne olacak? Ne olacak? Anladım, evet. Ya direkt balığa geldiler ya. Uf. Tamam. Bunlar bile fazla bile piştiler. Ne olmuş lan kızım? Hadi sağlığına, aşkım. Çok sulu olmuş, su gibi tadı. Önemli değil. O zaman Tanju Okan mı dinliyoruz? Olur. Lazım biliyor musun? Ne? Kılçık için hiç yok mu? Afiyet olsun. Bana küçük öyle o anlamda değil. Söyleyeceğim sana şimdi. Ekmeği şu kadar keserdim hocam. Kaç yaşından sonra vazgeçtin? Yani bir 20 falan olmuştur herhalde. Bu kadar minik dilimleyip böyle yerdim. O da diyor ya bir şey yapamadık falan dedi. Ben mi?
Kalacaksın mı gideceksin mi? Bak bakın. Yağmur yağıyor. O zaman kal. Oy. Ay sen. Silmek lazım oraları. Görüşürüz. Açık değil şu an. Kimse İçinde kalmadı ki. neyse. İzmir. Şimdi kimyonu var basacağım.